3 2 1. مرحبا بكم في البودكاست نتاع زيري وين يا زيري عرض صحابو سيتي بريفي ندير بودكاست تاع امين مي تالمون حلات القعده وعندنا قعده سوبر هايله عند حبيبنا جابر وزناجي. مرحبا اخو جابر وزناجي اللي عرضنا ديجا عرضنا في دارو باش درنا ان بودكاست وحكينا على بزاف صوالح دون لو دريفت لا باسيون لو سبونسورينغ اكسيتيرا. دارو اللي بريباري دريفت يعني دارو اللي بريباري دريفت تسلق مع كاع اللي فيها بيبان مسودين بيبان مسودين ال اس بي ليميتد سليب باب ليميتد سليب دارك شايف لا باب والله دور ال اس دي ديفينيشن صح شو الليزون لا LSD لا ال اس دي سي با سا ال اس دي لا دروغ la drogue et il y a limited slip diff. لا بصح ال اس دي تاع لا دروغ سي با ليميتد سليب دور chaque chose qui procure du plaisir فيها يا اخو ال اس دي ترجعك اسمع ال اس دي ترجعك دريفتي في الطوموبيل ودريفتي في راسك ديريكت. Mais en fait au contraire la LSD c'est fait باش ما تدريفتيش. Si. Ça fait باش ما دير والو راك فيزيكمون ما دير والو مي ليسونس تاعك سوبر ديفلوبي. you're drifting your mind is دقيقه دخلنا في سوجي بصح مازال ما عرفناش امين رحماني اللي راه معنا تايت في البودكاست كنت احنا انفيتيه وحده بصاحبي قلت لك جماعه انت خلوي حلت القعده قلنا نديرو ان بودكاست ا 3 الي اوكي. امين رحماني عنده ان بودكاست اسمه سايكل انفيتاني 2 3 فوا قيله مع ساميون 4 fois oui. هكذاك ماهيش نحسب كونت اون ام ها Oui. واليوم انفيتيتو في البودكاست تاعي باش يحكي على شويه صوالح. في الحقيقه البودكاست هذا مش كاع بريباري باسكو امين عندي عفايس راني نحكي عليهم معاه وانت تانيت انا جو في انيمي الحاله جو في فير دير الناتشو بروبوزي ان ديبا ينديباتيو داكور. J'aimerais bien savoir quel sujet tu as préparé. كنا راح نحكيو على لا فوتو والامبورطونس تاع لو بودكاست في الجزائر. C'est très simple. Qui تحكي على فوتو. La photo. مع جابر وي. La photo, c'est un élément d'appoint qui ما تكونش انت فهمت على فوتو راك فهمت حاجه واحده اخرى. دائما لا فوتو c'est un élément d'appoint pour ressortir واش صرا في هذيك الحاجه وتلحقها للناس اللي ما كانوش في هذاك ليفينمون بالايديولوجي اللي كانت تدور في هذاك لوندروا. شغل سيسي ترانسميت لي سونساسيون اللي صراو في هذاك ليفينمون في الناس واحد اخرين ما كانوش فيه. سي سكي اي شغل لا باز تاع لا فوتو دو. D'ailleurs la passion de photo تاعي je suis passionné de photographie et جاتني d'ailleurs la passion تاعي pour l'automobile. Parce que tu as تصور كراس. Les premières photos que je prenais. D'ailleurs je me suis fait arrêter en prenant la Subaru تاع الجدرمية en photo. Là j'ai fait la même chose, ça j'étais passionné d'art. J'ai jamais compris ça. L'arme. حنا كنت نصورك شايف الماتيريال الحساس. لا مشكل. فريق بها جيت في الجدرمية باش نصور الطوموبيل. Donc oui, la passion تاعي تاع الفوتوغرافي. هذيك السوبارو بعد نوريك واحد بنادم في بليده عنده واحد السوبارو 2.0 توربو. اوكي بالك شايفها اذا في بليده سي كو شفتها وجي ابريسي. وي دونك لا باسون تاعي تاع لا فوتو ça a commencé vraiment في لي voitures. j'avais petit téléphone فيه petite caméra اللي ماشي شابه مي كنت نخلط فيها des photos de voitures qui étaient utilisables et partageables. Instagrammable à l'époque. Instagrammable avant l'invention d'Instagram, ça c'était 2007 hein. Et puis c'était aussi le mode photo تاع Need for Speed, le mode photo تاع oui c'est très intéressant تصور الجراج تاعك et tout. En quelque sorte اسمح لي غلط en quelque sorte la photo ce qu'elle te permet de faire la photo c'est d'éterniser le moment. هذاك le moment عجبك راك حاب تعيشو tu le prends en photo et tu le gardes sur ton disque dur ولا وقت ما تحب تعاود تشوف عاود تشوف. وبالك لا جينيراسيون تاعنا prend ça pour acquis. شغل بكري شغل j'ai vu une Subaru في حياتي mais en fait non هاي. Ouais. Tu vois. Ouais. Inch'Allah. Ouais. Donc il fallait me voir à la foire de l'automobile en 2009 avec mon petit appareil, mon petit téléphone Agda, Word, etc. Donc c'était vraiment ça le début de la photographie. C'était vraiment la passion automobile qui a eu une branche, la photographie. Mais après ça s'est un peu développé parce que tout autant comme l'automobile, l'aspect artistique et scientifique en même temps. Il faut comprendre la science, il faut comprendre l'art pour produire. Entre l'aérodynamisme ou l'esthétique. Voilà, c'est exactement ça. Entre
La Lexus LFA, داروا فيها design تاع le son, tu vois. Et le son index, c'était quelque chose d'artistique. Jabou Yamaha, des ingénieurs de son Exactement. qui comprennent vraiment le son il plaît à l'oreille humaine. Là, on est en train de parler de la fourche Yamaha, les traitements les pianos, les traitements des instruments musicaux. Mais c'est pas mécanique. Exactement. Ils ont fait appel à des spécialistes en sonorisation, Jao, pour reproduire des sons mécaniquement, ils vraiment chebben. Même chose qui a été faite dans Yamaha R1M. Ah bon? C'est un moteur crossplane, du coup il y a deux pistons, il y a deux pistons, il me en quinconce. Et il y a eu un gros travail à la sonorité de la machine. Ouais, ماشي كيف genre انت ماشي هكذا en piano, يعيطوا له moteur piano. D'accord. Du coup c'est هكذا يمشيو les les pistons. Alors haka au lieu de OK, c'est intéressant ça. C'est un moteur à 4 temps la moto هذه. C'est un moteur à 4 temps. Ah bon? برك Chaque temps a le temps l'organisation chaque piston il couvre un temps différent. différent. ماشي غير زوج ولا 3 كيما الفي ار 6 ولا. Et du coup ça doit donner un son je trouve très sinusoïdal je trouve. Ouais, son تاع R1 وحده. Et même un comportement واحد اخر. La courbe d'accélération ماشي la même que un moteur normal. عندك une courbe très agressive. OK. Ça fait extrême. كيفاش لا كورب اغريسيف اصلا لي لا كورب كيفاش جايه Elle est exponentielle. تطلع directement تطلع rapidement وتريح constante. ماشي كيما فيتاك ماشي كيما elle est pas linéaire. الفيتك لينير تطلع ومن بعد Voilà, ça c'est exponentiel من الزيرو. on est des nerds يا رب العالمين. c'est à quel 3500 tours. يقلع الفيتاك يبداو يمشوا Les كام supports d'une manière c'est les cams plus accentuée. Il y a une cale qui se... Il y a une grande marge de mouvement à la soupape. Du coup, c'est plus d'admission. Voilà. بلا turbo Turbo, bla turbo. Du coup, c'est ça. Avec plus d'admission, plus de volume à combustion لداخل. هاد الوقت كنت نشري داير ايوب اللي احنا فيتاتين في البودكاست كان يشوفني نعاني بالبونتو هذاك قلت له راني حاب نشري كروسه اخو كونسييني زعما كروسه قال لي هوندا وليت ندور زعما كنحوس هوندا سيفيك طحت في وحده فيتاك لا اكورد لا ها Une Civic. Une accord de VTEC ou là? C'est un Civic. Une Civic. Civic 2006, mais on n'arrive pas les dénominations. C'est une EK, moins blanc mal. Une EG, EG, EK, et ça dépend. moins blanc mal 2006. Ouais. الفيتك تاعها كيش دايرو بدا يفهمني هكذا في التليفون ما عرفتش شتا باسكو ما خلوطه قال لي داير لها كيلاس فيتك بصح موتور ماشي فيتك كاع باك حساب وي وقال لي اون فيت الفيتك تاعها باش تاكتيفيه توصل 3000 تعبز على قفله ياكتيفيه الكترونيك du coup دايرو دو مانيير مانويل MacGyver c'est des trucs qui se font في الجزائر bah ouais خلعت انا قلت لي شابو بصح ما نشريهاش ça c'est pas défaut de moyens ça c'est pas défaut de moyens pas par créativité ولا حاب يديرها ما كاش par créativité pour compenser les défauts de moyens voilà dur défaut de moyens واش دير خير من جوابنا les japonais c'est هما les créateurs تاع الكونسيبت كامل اخو لي جابوني سي لي كرياتور تاع بتيت سيلندري تضرب ouais c'est ça امريكان سيتي تحب بلوس دو فيتاس كبر ازيد دي بيستون كاع 5 لتر 6 لتر سهل طلع شنو لي امريكان لي اوروبيان تاني non les muscle cars surtout معروفه امريكان même في la culture عندك 5 لتر 6 دير لك 80 شوفو شايف انا معاك il y avait في les années 80 il y avait les Ferrari شحال كان فيهم من لتر ماشي كيف مي هذيك سيتي لوبتيميزاسيون par exemple la Testarossa اللي فيها V12 pour eux c'était vraiment V12 شحال من لتر مش شحال 4 لتر شايف هو V8 يدير فيه 5 لتر 7 لتر oui il y avait la Honda NSX اللي كانت مرغها في لي سيركوي شحال السيلندري تاعها 2 لتر 5 après même pas 3 لتر pour parler à la différence de culture européenne et américaine les américains tu as besoin de plus de puissance ليهم c'est synonyme de plus de volume de combustion c'est ça ou le volume de combustion que je نحسب c'est le nombre de cylindres ou la compression داخل كل cylindre زعما يحب plus de puissance au lieu de mettre un V6 4 litres il يدير un V8 7 litres mais les européens non دوكا نهضروا على la Mercedes A45 AMG c'est le plus grand le plus rapide 2 litres le plus rapide au monde 4 cylindres voilà le plus puissant mais c'est le plus rapide enfin le plus puissant voilà qui développe le plus de puissance. Evo 8, il y avait une Evo à 400 chevaux. C'est simple, en 2019, Mercedes a remporté le prix le 2 litres qui développe le plus de chevaux au monde. Mais elle a fait tout 400 chevaux. Ouais. Non, elle a 380 là.
à Il y avait 45 AMG. officiellement, je vais noter Alex, c'est officiel, tu peux chercher sur Wikipédia, il y a une Evo 8 qui a une version 400 chevaux jusqu'à plus, 420, 400. En atmosphérique, Non, en turbalisé. En turbalisé. 2 litres turbalisé. mais là, à 45 t'as Elle est biturbalisée. Ouais. Donc faut voir. راك تحكي على واحده ستوك stock. De série. De série. Stock de série 450 chevaux. Je veux pas dire des bêtises, mais je sais que c'était quelque chose de ridicule. D'ailleurs, il en parle Jamie Clarkson في Top Gear. Je sais pas, ils sont tombés en panne, hein. بصح كان يبيعوهم. Ouais. بالك c'est normal parce que un moteur tu le pousses à fond هذيك هي شوف les moteurs تاع les dragster هذوك Donc chaque 2 runs كوارتر مايل يعاود الموتور سيدي اللي راح يمشي 4 كيلومتر يدير يكلاسي مليح كذا راح يعاود الموتور. Ouais. L'avantage les Japonais, c'est que un des moteurs assez puissants, mais pas trop puissants. Mais en fait, c'est des moteurs légers. Mais en termes de balance, de qui te حطوا في châssis تاعك, etc. Je préfère finalement. Au lieu d'avoir un 7 Non, litres اللي يعطيك sous virage وما تدورش Justement, طوموبيل. اسمع نفهم كاين عفسه سي بارابور كيفاش كان يقول كولتوريلمون امريكان طرقان طوال كاين اللي تساع ما عندكش وين تدور. ما تسحقش الدور بلاد وين ما تسحقش الدور D'ailleurs, ليترالمون وثاني كاين الفيول كاين فيول. راك شايف D'ailleurs, ديزل غالي عندهم. D'ailleurs, شفت هذيك لا دوتش تشارجر تاع ناسكار تاع بكري تاع جوني 70 شايفها عندها لالغون هذاك الكبير داوها لومون اي سي اون فاتور انورم قدام لي بورش الصغار هذوك دوبلاتهم كاع قالت لك في لاني دروات تاع لومون في بروميير تور دوبلاتهم كامل راحه هكايا كي لحق الفيراج كيفاه سيدي اللي اوبليجي دو بريسك ساريتي باش يقدر يدور. باش يقدر يدور كونغ لو براكاج ما كاش ما كان والو ما C'est كان des والو véhicules très bons en ligne droite, mais pas de comportement. ومع très mauvais ميم لا comportement سسبونسيون en ميم لا virage. سسبونسيون كلش ليكيليبر كيما Voilà, au قلت troisième, quatrième tour, t'as un piston. برك. Donc c'est tout ce qu'elle a pu. خلاص ودراهم. La seule. ou les japonais c'est des voilà je نقول لك les voitures japonaises يشدوا بزاف parce qu'ils sont basés sur ça. الاخر الحكايه تاع البيد نايت كلاب تعرفوه Ouais. Putain. شغل سي une culture وين الناس كانت سي ان بي وين كاين une culture تاع الناس تروح الفي لا كورس بالكرارس تاعها تشوف شكون اللي زعما يجري بكروستو يجري شغل بون مومون ماشي زعما درت 203 شحال نقدر نقعد 230 بلا ما Exactement. شحال تقعد 15 minutes. 15 minutes 20 minutes الطوموبيل ما تشوفي ما والو افون الطوموبيل يتمد كاع واش كاين وتقعد ريزيليون ويباري بليك ميد نايت كلاب سيتي با شغل انت انا لا C'était des multimilliardaires, des hommes d'affaires. سي اي او تاع ما على باليش وشنو بالكوستيمه. يباري ميم كو كاين دي جون من لي مارك اللي كانوا بارمي او شايف مسيو تويوتا ولا شي واحد من الاخر Il paraît PDG تاع نيسان. ما على بالناش On ne le sait pas. وصلت حتى وين زعما لو غوفرنمون تالمون ولاو كاينين بزاف لي فواتور هذوك جو سوبر سيتي هيبر كار على ليبوك من الاخر Et puis la 300ZX. راك شايف شو سي دي فواتور اللي ما تقدرش تبيعهم راك تقتل العباد Bien sûr. لي رحت عند الكونستركتور قال لهم بون تتفاهموا ولا نحبسوا لكم يما اون فا فير اون تاكس تقول ما تبيعوش كرارس يجروا كاع لي كونستركتور بون اون فا فير ان تروك داروا ان اكور كاع لي كونستركتور تفاهموا pour la blague même Isuzu Isuzu جابوها عرضوها هكا alors qu'il y a les cage trucks mais bon قال لك نتفاهموا on sort pas un véhicule على فوق 200 chevaux ما نتقبلوش بزاف وشنو on garde des moteurs super résilients اللي يقدروا يطلعوا jusqu'à بزاف Facilement. من تما اللي خرج له التو جيزي اللي سي un moteur 180 chevaux de stock 280 quand même. Là, sur la Supra MK3, oui. Ouais. نحكوا على مارك 2 خلينا Marque de doublette على بالك فاش واحد النهار. معليش بصح سي Je pense que c'est assez puissant. Ça dépasse les 200. Je pense. معليش نقولوا سيدي 300 عندها 300 شو هي في الحق la Mac 4 فيها 300. La dernière c'est la Mac 5 là. la BMW la marque 5 C'est une BMW, خلاص ماشي تويوتا. Mais la Mark 4 c'est une 300 et quelques. Renault c'est une 300 c'est un moteur qui est là à 1000 chevaux facilement. C'est simple. Ce qu'ils ont fait, la stratégie des constructeurs, c'était quoi? C'était de plafonner la puissance de série dans le moteur, tout en créant un marché parallèle. Si tu vas faire les pièces aftermarket, les facilement, voilà, facilement. Elle a une GT86, تخرج برا كلش plug and play, كلش ready to use. اشري حاطك عندك 100 جوج.
D'ailleurs, la GT86, j'ai l'impression, hein, je suis pas sûr, j'ai l'impression qu'elle n'est pas très tunable, hein, finalement. Parce que finalement, comme les GT86 là, je fais un chose qui sont tunées, elles sont refaites sur complètement, tu vois ce que je veux dire? Parce que dès que tu donnes la puissance, tous les traits là, ou tous les méthoges. En quoi là, quoi. C'est un châssis, c'est un excellent châssis, hein, les Andom. Absolument. Puis après, tu as qui dire des modifications. Exemple, un Adelt Swap, un 4 litres V8 في E30. اللي تشوف اللي يقول لك c'est un swap de folie, etc. طوموبيل تولي تسوفيري تولي. Mais كي تجي تشوف les chiffres. عندك un bloc اللي يوزن 9 كيلو de plus على un bloc 6 cylindres 3 C'est combien pourcentage de زيادة تاع البوا؟ شحال يوزنوا في زوج en fait؟ هو عندك 9 كيلو de plus. Je vais dire qu'il يوزن الموتور. Non, je dirais ça ne dépasse pas les 5%, même pas 5% de poids en plus, oui. À tout casser, on va dire 90 kilos. D'accord, donc 6 kilos de plus, c'est moins de 10%. زعما moteur, les accessoires et tout, c'est dans les 113 kilos كلش. ما تحسب les accessoires parce que c'est le moteur bloc انا نحكي le bloc. Du coup, c'est pas ça qui cause le sous-virage, mais le quand tu le moteur تاعك في les supports تاعو m'avancien, là, tu es en train de changer le centre de gravité du véhicule. Donc tu لازم دير un calcul logique. Oui, le centre de gravité est maximum dans le du véhicule. D'ailleurs, c'est pour ça les Audi s'ouvrent. Ouais. Les Audi ont un moteur assez élancé et assez placé flavant. Donc, et pas que ça. Il n'y a pas de poids à l'arrière, il n'y a pas de métal dans le drift. Il y a mon réservoir à carburant qui est flamal, mon ventilo qui est flamal, la batterie qui est flamal. Du coup, il y a pas mal de poids qui a été soustrait à l'avant, à l'arrière, par souci d'équilibre de le véhicule. Et plus tu te rapproches de 50-50, le mieux c'est. Il y a Ferrari qui a carrément écrit le site après des décennies de recherche et d'expérience, le nombre parfait c'est 54% l'arrière et 46% l'avant. D'accord. Donc c'est vraiment à la croire, لازم تأمنها هما باش يبيعوا طوموبيلاتهم. فوالا تقبل بدون برهان كما يقولنا في الماركت بدون بكري. برهان. mais عندهم لامبورغيني non فيراري. mais عندهم دي اللي طيح لهم لا باتري دائما ياك اللي ما تشعلهاش كي تموت الصباح ما تكلش عليها طاح. جي فريمون كومبري علاش البروبليم هذا لي فيراري يا خو تشري فيراري طيح لك باتري فهمتش صح طيح صغير لا صح ما كنتش على بالي سي une blague. Non, je pense pas, ça m'étonnerait que ce soit un problème courant. Même chaque automobile قديمه. Comment فيهم ماس. Non, je pense qu'elles utilisent la batterie في الليل. C'est une mauvaise ingénierie, c'est un mauvais. زعما par exemple le calculateur قاعد يمشي même طوموبيل طافيه. Mais par contre ماشي نهار الاول طيح لك لا باتري كل شغل والفتها راك تاكل عليها يجي نهار وين tu en as besoin راك تخدم دونك تحكم في الدور ماشي في الدار فوالا مي علاش جبت لك كي تفتح لو كابو تاعهم سكي انتريسون سي كو تشوف هذوك لي دو بار هكا من قدام مي لو موتور V8 ولا ميم V12 c'est bon مولي من اللور tu te dis que c'est impossible qu'une voiture ait un moteur aussi mis à l'arrière. Il y a la Ferrari Quadruporte. Si tu peux voir des photos. C'est pas Maserati. C'est Maserati. J'ai dit Ferrari. Mais c'est une Ferrari, à Binat. Qui m'a GT86 et BMW. C'est qui m'a la. C'est les composants. C'est une Subaru. Qui m'a la GT86, c'est une Subaru. C'est une Sion. C'est une Sion. C'est une Sion FRS. قلت لك عندها لو موتور تاعها اون ديريكت شو كاين ثقبه ومرجعه للور كيما انت تقول لي قبيلات لازم تدخل في الكومبارتيمون فريمون داخل الكومبارتيمون وين قاعدين لي باساجي بعدا دايرين اون كونسول هكا حاطه زعما ديزاين وكذا ما فتحتك الكاش باساج تاع لا بواط الكاش بوكو فوالا سي بار سوسي ديكيليبراج دو بوا وي هما اللي يحوسوا كيما قلت 54% من اللور 46 من لافون ils ont intérêt à transférer بزاف بوا اللور لا الاف فيها ثاني الكونسيبت هذا Du coup voilà هذا هو ما نحبش لي فيكول اللي يجروا انا نمشي 140 ماكسيموم في حياتي جادور لي اوف رود ah ouais d'accord off road oui انتك off road c'est moins de risque et j'ai vu اليوم une F150 Raptor avec je crois c'est une toute option parce que moi فين نشوف لي رابتور سي دي توت اوبشن طلعتها كاربون non مالا هذه فيها كاش باك زياده
فيها في سيدي يحيى دايره لي غاري تما كحلة. حمراء الوغ فيها دي شوز هكا زايدين لهم منها كيف بوف ليدي في الاوف رود. عندها دي بنو كي نو سون با في بور لا فيل باينين دي بنو اوف رود هذوك اللي يتفشوا باش يدوزوا تو لا يمشوا في الفيل. وعندها واش يعيطوا لها ديريا واش كاين سي ان بيكاب لا بان فوالا لا بان فيها دو رو محطوطين هكذا مربوطين اكسيتيرا. جو مي سوي دي مي بوتان سي اون فواتور دو اوف رود با اكسلونس. باغ اكسلونس لابوكاليبس. سي لابوكاليبس. وي وجد حبيبنا. يا خو وجد من دوك خو عشان نشري فيراري انا ديجا بونكار. طيح لي طيح لي تاع بونكار. خو نشري باترول قديمه 80 نشري Tu sais, نوضها بلا باتري. C'est ce que j'aimerais faire. Si un jour j'aurais de l'argent, j'aurais une Ferrari, mais genre une vraie Ferrari, mais une Ferrari, اللي ندحس بها. اه وي. genre ياخذ j'adore. دقيقه شوف ماشي Ferrari دحس بها دحس بها اوني داكور دحس بها une F40. خلينا دحس بها صادق تروح بها الخدمه يس نروح نشري بها الحليب والخبز. علاش يا خو تتعذب على بالي ركبت فيها ديجا جون جامي ركبت فيها. تتعذب. لا نحكي لك بركه تري باس ايشال. نحكي لك تري باس ايشال فولي دور موطوات. كل موطو كل كاتيجوري تاع موطو est destinée à un certain usage. certaines fonctions. exemple عندي ZX10. OK. ZX10 مالف دي فوا نروح نفري به شغالاتي نقضي به نمشي به هنا في الجي من هكذا. جو مو فورس ا كروار كو لا نورمال اي تو هكذا باسكو راني خمم هكذا. مي نو ماشي نورمال. صح راك فاهم تخمامي. تشلفط راني فاهمك. راك فاهم تخمامي. راني فاهم تخمامك كيف صح. تجيك ZX10 تروح احكي له باش راك دايري دوكا واش هو اللي راك تروح ليه ياماها يغريك بي ار 125 125 سي سي مانيفيك خو مانيفيك. كي نحب نفري شغالاتي هايله شوف فورما ايلونسي رقيقه موتور assez performant une 125 fiabilité hors du commun. صح نحبسك غير باش نعاود نولي لا نحب الضرب البنادم حي الفيراري الفيراري نحب الضرب. انت الديلي تاعك الكوميوت تاعك منين تروح لوين تروح داركم وين؟ هكاك راح تحكي لي كونسوماسيون ديسونس. لا خلي كونسوماسيون ديسونس راني حاسبها عندك طيح لي 500 دم رفع كونسوماسيون ديسونس خلينا منين تروح لوين تروح. En ce moment راني alors durant un certain moment كنت بليده احكي لي هكذا كوميوت. لا تو سويت راني لي في اللي ما تعرفهاش انت. لا نعرفها دوكا خلاص راني لي في ار جي سونتر لي في سيدي يحيى. شحال عندك طريق وين تقدر تمشي 80 ما كانش كاع بروميير من ناحيه ما نديرش دوزيام. جابر شحال نعطي له باش تصير شوفيرو سا سي 2 با كيلومتر. فيكول يمشي في سركال 2 عباك كيلومتر. تفتح يا خو نمشي باللاضه معاك قدامك في الشمس تحرق انا ندوز عليك نصيبك تطلب في الماء مقاري فيراري تاعك سي بوكو بروبليم. قاري لك ونعطيك شويه نقول لك ربي يعاونك. c'est un problème qui peut être résolu يعني. فيك انت بسيكولوجيك وي دو ريزولو فيك ماشي تسخرش صح باسكو انا شديت ابخي خلاص جي رونونسي على ليدي زاد اكس 10 كي نحب نروح نجري نحب نروح نديفو لي بيك دادرينالين تو سكو تو فو. كي نحب كل يوم شويه زهويت وتريومف. كي نحب نفري شغالاتي اني رايح قاصد كيما يقول لك رايح نفري شغل وهنجي تصاب رجله نوض لي راك بيار فاليزا من اللور نروح نفري شغالاتي على زيت ني اون بوتياج ني ريان دو تو. سي بوكو بلو براتيك بوكو موان شير ميم في راسك تقعد معنا. خو رحت معاها دايما الواد فايتنا مريد الله رحنا من ريد بول شبه كانت اخذت خدنا باش رحنا بالاخر بالكawasaki بزاديك ديس بون مشينا هايله كاين اون بوتياج هايله يا خو ولاد فايت قبه شغل لي زور دو بوينت زور 4 تاع غير تخرج ديجا قبل ما تخرج لوطوروت سي باغ مغلوقه شويه باش تروح باش تدخل لوطوروت شحال دير فيها. انا d'un point A à un point B quelconque في Alger c'est minimum 40 minutes. هذه نقولوا 40 minutes on l'a fait en 10 minutes واقيلا احنا هكاك مي لو تراجي سي ان تراجي تاع ساعه مينيموم من بالطونوبيل. ولاد فايت لا بالطونوبيل ساعه عندك 10 minutes درتوها بلا موتو. on l'a fait en 10 minutes شنو شغل مغلوقه تاع السيد راني راكب موراه ما عندوش وين يشد ديجا يفي صا شغل انا نشوف 20 شاف عبس عليك زز 120 لازم غير نسب شويه بعدا وشنو دقيقه زعما نقولوا راك تشوف ساعه 10 متر خرجت لنا طوموبيل 10 متر 20
فريناج ريفلكس. بريمبو. لا لا ماشي ريفلكس خو لي فورس جيك تو تاب عاد ساب صاك يقول لي تي ساب خو من الفريناج خدمت شويه الفريناج ميزيريا compte, الوغ كنت تروح بالايغراك يقاك بير ياماها ياماها بير بلا ياماها نوصلوا في لو ميم لابس دو طون شوي سور ميم افون ايه تقدر ميم انت افون tu gagnes rien. نو شوف بالزاد اكس 10 تخسر دراهم ديجا تخسر كونفور تقدر تخرج لك محروقين كاع في تي بي اي اكسيتيرا تالمون سخانه تاع الموتور باساجي مدقدق لو اللي تجوز عليه يعيط عليك على جال الحس تاع البودي شابمون اكسيتيرا شكون سي با فيكول يسخن بزاف ميم مورالمون ما راكش الاز دونك خويا بلي قالك بيار ديماري تمشي دوكو سوبر بيان. نوصلوا لا كيسيون خلينا من الاف ماشان تروك تاعك وشنو هي الكروسه اللي شغل زعما تجيبها وتدي هذه هي شغل سي بون انا بيرسو انا ما عنديش موتو مالا ما موطو ما عنديش شو بيرسون اللي نحب لا لا جو سي نسيي عندي جو كومبرون تسيي وكذا مي دي توا شغل dans un monde وين شغل لازم تكون عندك كروسه واحده كزعما عندك وهذيك هي زيرتني. هذيك هي اللي تكل عليها عندك عندك مع دار، الحد. عندك اك سافرت راك رحلت tu t'es trouvé à Japon قال tu t'es trouvé un appart في un garage وعندك دراهم تي اليز لازم شي نسر فيكول بوندون جابون عندك 5 جابون كون راح تجوز 5 سنين في الجابون بارتو دون الموند باسكو سي سي جابون عندهم d'autres voitures عندهم des voitures non japonaises Non, non, pas moi, c'est les S-Chassis, hein, elle est S15. Sylvia Sylvia, S15. ça. هكا هايل. Sylvia S15 أنا مليح. Ok. ماشي ستوك. وراك مليح. أنا Sinon, زعما un véhicule plus courant ولا M5. M5 la dernière. Ouais. Non, non, modèle E60. Ok. شيطانة هذيك. Ouais, V10. ouais. 5 C'est pas litres. normal que داروا V10 une voiture familiale اسمح لي. C'est le dernier, c'est le. Comment ils Mercedes, ont osé. Ouais. Mais c'est une propu. C'est une pro. Ni quattro, ni rien Tu du sais tout. qu'elle fait 330 km/h avec la voiture. Ouais, ouais. اوتوبان صاحبي ايه باش تلحق. بيتر اوتوبان اوتوبان 220 ما يحسبوش. تمشي Pour répondre à la question تاعك, ça dépendra du budget. ما عندكش C'est un budget illimité. Tu peux choisir n'importe quelle تكل voiture. عليها ما تطيح لك كومبان ما تعينك راسك ما وشنو فيها واش يسموها؟ فيها لا مينتونونس غاليه. ومينتونونس chaque ما année. كاش دبر راسك خو Je vais prendre une McLaren F1. ما Une ترباش P1, الولد. une P1. Non, une F1. اللي فيها ثلاث كراسه ياك ايه Ouais. كرسي Non. فوق شوف فيها اسي ديسباس باش دير فيها كطابق ولابتوب وتمسخير هذاك والقضيان وكاميرا و- قضيان حليب وخبز. ديجا عندي للدار ما تقدرش عندي للدار ما تقدرش تدخل كاين زوج دودانات دخلت على كوبيراتيف انسى الجزء لا خير اللي اسي او Mais pas du tout. C'est une petite voiture mais mais je crois que ça m'intéresse. Pour moi une voiture c'est pas pour aller pour commuter. نقول لك حاجه هاد لا كيستيون تاع اون سول فواتور يا خويا جيسبيغ جامي نطيح في هاد لوكا باسكو لي انا كو سوا فولي 4 رو ولا 2 رو فموطوات كاين دي كاتيجوري وكل وحده في بلاصتها لو سكوتر عنده سي فونكسيون الكروس عنده سي فونكسيون السوبر موتور سا عنده سي ديبون فونكسيون بنادم كيفاش شايف روحه في راسه Non, شغلك تقول عندك ان اوبجيكتيف في حياتك ان اوبجيكتيف تاع كاميرا 50 ملم 50 ملم 50 ملم وي 50 ملم سي لي بروبورسيون تاع لو هيومن واش تشوف لاي عشت ب 50 mm pendant un an. J'ai fait bird photography, j'ai fait landscape, j'ai fait astrophotographie, j'ai fait portrait, j'ai fait macro, j'ai fait tout avec. Donc oui, mais je ne sais pas s'il y a une voiture qui puisse... Une Porsche, ça doit être une Porsche. Ça doit être une Porsche qui ferait... Ou là, une GTR. Une GTR Nissan Une Nissan GTR, اللي ما تطيح لك شامبان, qui a une تاكل 8 litres au 100, j'ai vérifié. فيها de la place pour tes enfants. الله. واش تزيد؟ ان شاء الله. Et tu peux تلعب les دودان فوقها, je pense. Ouais, GTR, oui. ما كاينش واحد يباطيك في tu bats les super bike في التقليعات. اكزاكتومون تشوفها غير هنا ما كاينش وهنا واحد يلحقك. Et c'est 330 km/h تاع حدك طال. Et les virages c'est super rapide. Mais en même temps ما فيهاش الحس تاعها ماشي طار. سي تقدر دير افتر ماركت دير لين دي شامبون اكسيتيرا Mais ligne d'échappement c'est un son artificiel تعمل له مش تاع الموتور.
ويحكي ميكانيك. تقدر دير اون روبرو كالكولاتور لا لا دير الاخر فيلتر سبور. اسمع لا ميسيون فيلتر كايان فيلتر كايان نو دير القرعه هذيك تاع الفيلو الروضه. انا عندي البارشوكا ويقيس الطوموبيل هكذا كي ندير. انا نحكي لكم نعطيكم اون انفورماسيون دوكا من قبل بيسك هضرنا على لي هوندا. كاين صاحبي وي شريت عليه هوندا اكورد بي صاحبي اللي راهي عند الباب عند تاعها. الباب. سي ان Ouais. موتور. C'est une في ان VTEC, كافان فيتك VTEC, oui. سي ان 2 لتر. Elle est bien. Elle est super bien. شي كتخليني ندور بها هذيك. Avec plaisir. شحال هذوك البري تاعهم شحال؟ Bon, je l'ai payé 80 millions. 80 مليون. ما مشي شفت غالي عليه. مي صاحبي شفت على صاحبي. قلت لواسيم اليوم والله كاميرا اهلا وسيم كنت جاي قلت له قريب شريت اكورد هذه قبلها تاع لي 80 موديل شحال شابه اخو فاركاري مقدم. Enfin, rectangulaire. ان 8 وي 60 مليون Bien. نقيه. C'est un beau بريفير véhicule. على Yes, لانسور. بصح سانسيرمون كي تكون اون بون ايتا ما تحوش على لا بياسه. لا لا اللي قبلها هو يحكي عليها مقاريه هنا برا. كي تكون اون بون ايتا ماكش تحوس على لا بياس. ممكن جاوبت بروبيلسيون. فيها موتور بروبيو نو. لو كان لا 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 حتى حتبدل كاع لا فيلوزوفي تاع هوندا راك تخلط كلش. خذ التايمات تاعك بروبو tu veux pas aller vite بلا بروبو Si, tu peux aller très vite بلا بروبيو. يا خو Mais لا ميم كاتيجوري بروبو دائما تحت الاخر تحت التراكسيون. دائما في لا باس كاتيجوري يعني tu veux dire. وين ما كاش beaucoup de puissance. بالك تحت 250 شوفو ولا تحت 200 شوفو. لا هوت يا خو التراكسيون avant c'est bien plus contrôlable que la propulsion. بصح tu dépasses 250 شوف، chevaux تولي c'est- ما تكزيستي كاع propulsion ولا traction. 250 chevaux فوقها d'ailleurs il y avait Ford Focus RS اللي داروا une traction plutôt à plus de 300 chevaux et c'était ça il y a l'autre l'Alfa Romeo GTV machin GTA. non GTA فيها V6 chromé هذاك دار كاينه واحده في بليده. Elle n'est pas conduisible, elle tue. يعني tu accélères لا لا tu parce que c'est une italienne. aigu. بالك un véhicule اللي ما تقدرش تسوقو c'est beaucoup de paramètres. Le moteur n'est jamais le problème. Bon, c'est très rare que le moteur soit le problème. Zama, c'est un moteur qui délivre la puissance au bout de 3500 tours minute par exemple. حاجات هكذا. Mais généralement le problème c'est châssis, suspension, les bras de force, la géométrie, dimensionnement de la pneumatique, choix de la pneumatique. C'est ce qui rend le véhicule mais contrôlable. Pour les tractions, le moteur livre la puissance aux roues, mais في الوسط. يحطها شوية à côté. Excentré. Oui, c'est pas centré. Et en fait, ce qui se passe, c'est que كاين واش يعطوك torque steering. توك ستير راك مدور ماكسيليري وتكمل ديريكت. Non, plutôt t'accélérer, ماكش حاب تدور, le volant وحده يدور. Sur les voitures à traction à haute puissance. يا خو انا عندي كريمايه رايحه دير هذه. نو توك ستير باش نتفاهموا توك ستير سي كوا توك ستير راك داخل في فيراج راك ماكسيليري تبراكي ماكسيليري لا لي رو افون بيرد لاديرونس راهم يدوروا وراك مبراكي وانت راك مكمل ديريكت. هذاك understeer. نو اندرستير سي ماشي انت اللي راك تاكسيليري. اندرستير سي دورت ما راكش ماكسيليري ميم بين بروبولسيون دورت تكمل ديريكت. Bon, في زوج تكمل ديريكت ومن بعد توك ستير سي كوا لا ديفيرونس سي اون فوا الجريب كاين اوب تروح الجهه وين راهم دايرين الروض. هذاك يخلص اون فوا تعاود كي خلاص اندرستير تدخل في تدخل توك لي ستير زاكسيدون تما كيصراو تما كيصراو دور بزاف الفولون ومن بعد تقول لاش ما يشدور بعد غير تعاود تحكم روحها في الروضه غير الروضه تعاود تديري في لا شوسي تديك لا ديريكسيون راك مبراكي فيها. لا اعلم mais je parle pas de ça, je parle du fait que quand tu accélères, c'est une voiture de 250 chevaux Ouais, et plus ouais. à traction. Dès que tu accélères, mais tu تروح à droite et ça devient extrêmement difficile à contrôler. Bah, il y a un autre problème qui est lié dans l'enjeu, c'est que les roues avant vont faire les virages, ils dorent, وراحين يليفريو la puissance. Et donc c'est trop de stress sur les pneus avant. Et تاني un moteur puissant à l'avant. كان يهضروا عليها بزاف انيسيال دي تاع الكريبي راح وكذا في يعني لا c'est le gros technicien, c'est le gros la technicien. R32 la Skyline R32 فيها كادرو موتريس
4 roues motrices, Quattro. mais il y a beaucoup de puissance à l'avant. Trop de puissance à l'avant. La R33, la R34, on a déjà eu à la puissance La à l'avant. répartition de puissance avant-arrière. Voilà. Faire non, c'est trop de puissance pour les roues avant. Donc, pour revenir à ce que tu disais, oui, à basse puissance, les tractions sont beaucoup plus rapides. Déjà, tu fais les Mini Cooper, chez la course, tu fais Goodwood, il y a des vidéos incroyables, elles sont super rapides. Mais, tu as une certaine puissance, mais tu l'es une BMW. Mais bon, ما كاينش la classe B دوكا دونك Je suis à la classe B. Groupe B. الكلو Groupe B. Le groupe B, خلاص, c'est les années 80, ça y est. Là, le groupe B, la meilleure voiture, c'était les voitures A1, quattro. hein. C'est A1. C'était les quattro. Pour moi, c'est la 042. La Lancia. La 038, ouais, ça Delta. Au 37, 037. Mais chez la Delta, non. Alfa Romeo. Non, c'est une Lancia. Lancia. Non, C'est c'est une Delta. Lancia à propulsion qui a battu la Quattro. مرة. Mara. Mais Ils ont battu. كاين Roma, بزاف non, لي mais- بارامتر. مرة أخو. كاين بزاف لي بزاف لي بارامتر. بارامتر. البيلوت. Oui. شغل لا كورس ما تلعبتش موتور كونتر موتور. Équitable. تلعبت شغل بزاف عفايس. Bon, il y a Beaucoup des d'intervenants. moments où il te moteur contre moteur ou vitesse contre vitesse. Il y a des moments. في لا كورس هذيك Il y avait la Grèce où il قال لك هذاك والتر هول c'est le pilote allemand هذاك قال لهم باللي on dirait que je disais à la voiture روحي منا وهي كانت تروح منا. الو بي شنو كيما تقول لي انت على لو شيان تاعك هذاك تاع تقول له حاجه قال Voiture dressée. قال لك سيتي ان غاف قال لك جو لوي ديزي فا هكا à cette vitesse كانت تدخل ما تقول له علاش ما تقول له tu vois il y a rien qu'elle fait Maniable. اللي هو اللي شغل il est déçu même هذيك لا كورس. il y avait la Grèce il y avait اسكو d'autres ربح؟ courses. Mais c'est là. بزاف، Mais dis-toi. ربحوا بزاف. Mais dis-toi pas que dans une course pareille, le niveau de préparation tel véhicule fait que le véhicule, là que tu fais la Lancia Delta, ce n'est plus une Lancia Delta, c'est le châssis bac Lancia Delta, puis la suspension aftermarket, le freinage aftermarket, le braquage aftermarket. Le groupe B, non, c'était stock. Ouais, c'était Non, groupe B c'était ouvert à tout. كاين ما كاش حاجة- limite de puissance, ما كاش limite كاين de. حاجه برك c'est pas la Delta c'est une Lancia E035 Ok, c'est une Lancia 035 ça marche pour tous les modèles. Par exemple, Ouais, même ouais, la A1, il y avait la technologie de la A1 4 roues, les 4 roues motrices. Châssis c'était le même, moteur c'était le même. Mais toute Des la règlements. géométrie, toute la suspension pneumatique, les bras de force et tout ce qui faisait l'équilibre de la voiture, le comportement taha, c'était gamme bedel. Ouais. C'était D'ailleurs, غلبتوني في ستوك ماشي ستوك جوست كلاريفي لو بوين هذا ياك جروب بي باش تدخل لا كواترو ولا فالي اون فوندر 400 كاش لا، 400 200 واقيلا بلوتو واقيلا 200 je suis pas sûr Il fallait en vendre le public. عبالي نقول لك des ستوك voitures شو فيهم تخرجهم؟ كلينيوتون فيهم هكذا فيهم هكذا mais c'est ce qu'il dit هو مي معناتها انا جو بونسي ما يزيدوش يموديفيهم ولا يزيدوا يموديفيهم في Si, جروب بي en fait, عندك quelques paramètres qui sont les mêmes. C'est comme les voitures de touring ou même dans Carali. C'est le même châssis. Par exemple, l'empattement, la distance ما بين les roues ما arrière ou تبدلش. devant, لازمش تبدل. الموتور ثاني كاين le Moteur moteur. لازمش يتبدل. كاين des cas في le cas تاع groupe B si. كاين Mais كيف اسمح يزيد لي. la puissance تاع turbo mais c'est Le la même moteur, c'est architecture. des moteurs, le bloc c'est le même, بصح كاع واش كاين l'accessoire كيف Voilà. كيف. في الجروب بي واش كاين كيف faisait que Non, c'est كلش pas possible. بدل. là. Qu'est-ce qui faisait que c'était une course très dangereuse. ما نحكيش على الشعب اللي يدخل يمس، كي يجي جاي يدنا. Mais c'était ما كاش limite de puissance, ما كاش limite de modification, ما كاش limite de préparation. واش حبيت دير الفيكول تاعك دير. faut respecter juste هاد العفايس. قال le châssis le même, moteur le même. Tu peux la vendre برا. Voilà. Mais واش راك دير لها لداخل modification moteur, châssis et tout, libre recours à ton imagination, à ta Mais créativité. par contre, la petite anecdote برك على la 037 هذه اللي نحكي عليها, elle est un peu spéciale. علاش parce qu'il paraît et c'est presque sûr parce que même le directeur de course تاعهم تاع Lancia دوكا 30 ans plus tard قال لهم ouais c'est vrai. هما ils étaient supposés homologuer 400 voitures. Mais apparemment ils ont seulement homologué 200 voitures. Maintenant, même dans un point de vue économique, ils ne pouvaient pas et ils n'avaient pas les moyens Ça de coûtait super vraiment cher. construire la 037 pour le public à grande échelle. خدموا النص خدموا نص. Et encore, avec à peine ils étaient finis. Et c'est une voiture qui a été qui جبدوا ورقة بيضاء, voiture de course. قال حبينا نربحوا رالي خدموا لنا une voiture de course. بعد كي خدموا لنا une voiture de course قال
homologuer. اي حقا لازم نومولوغيوها. خدموا 200 مسبوغين حموره وفيهم دي شاز كليماتيزور وتربح. نص بصح. سيتي هادي تعرف لانيكدوت تاعوش نهار اللي جاو يفيزيت سيتي او ياك نهار تجي لا ديليغاسيون تجي تشوف لي 200 فييكول بليك صح خدمتهم ما يكزيستيو alors ce qui se passe يجوا on va dire c'est 200 لازم يكريو 200 يجوا يفيزيتيو بارك يبداو يحسبوا هذه مليحه اوكي 2 3 يوصلوا 99 وراهم الاخرين 100 200 102 راهم الاخرين في باركينغ واحد اخر بون وصلت 12 عيطوا راحوا يفطروا يفطروا لو طون راحوا يفطروا هادو كاع يرفدوهم يديهم بارك واحد اخر كي يخلص الفطور يديهم لهذاك البارك الاخر نزيدو نحسبوا 2 4 5 Mais il n'y a pas de numéro de châssis, il n'y a pas de vérification. Non, il y ça avait va être là. pas. Il paraît que c'est comme ça parce que même le directeur le gars اللي كان قال لهم ارواحوا نروحوا نفطروا هو كان يحكي. C'était une stratégie montée. C'était une stratégie. Donc فيها بزاف عملوا البيزنس. Ouais, le groupe B fait بزاف تخنتيج. Mais tu sais ce qui oui. اسمح لي. Pour rebondir دوكا انا حنبدل كاع سوجي. Pour rebondir على thème général ولا primaire تاع هاد القعده. La photo a eu un grand rôle, a eu un très grand rôle باش حنا اللي ما عشناش في هذيك لا بيريود نعرفوا سكو سي جروب بي. Oui. Les reportages photos, vidéos, etc. J'ai revécu كاع انا la saison 1983 عاود كاع شفتها شغل. Voilà, donc بهاد الحاجه برك تعرف l'importance تاع la photographie. S'il n'y a pas la photographie, il n'y a pas la transmission mémorielle. Et je vais rebondir à un autre sujet encore, au sim racing. Voilà. Alors, il y a eu, c'est quelque chose d'avoir vu vidéo, قال voilà Hilux la 037 كيفاش رايحه في لي فيراج في التراب وفي الثلج وكذا وما باليش والحكايه تاعها. C'est autre chose, تريح في une chaise, un volant ou دير un simulateur et tu la conduis في Monte Carlo. Et tu vois vraiment, bon, mais vraiment, mais tu as شغل هذاك l'imha, ce que ça aurait pu être pour les pilotes à Dakar. Tu vois ce que je veux dire? Alors quand je mets assez tôt, et d'ailleurs j'ai téléchargé le circuit à Targa Florio. C'est une course italienne. C'est une course, c'est pas une course de rallye, c'est une course. C'est un circuit. I Love Man TT, version italienne mais pour les voitures de course. يجيبوا des prototypes, des Porsche 911 يجيبوا Isle of Man TT. عاودها شو تاير Isle of Man TT. قولها هكا باسكو I love man TT I love man. شويه خطا اوكي معليش دير لاكسون I love man I love man Alors, ouais. Donc Targa Florio ما كانش بزاف لي فيديو تاعها كان غير تصور من البعيد اكسترا سيتي با ان ايفينمون تري كوفر دونك كانوا يديروا براكتيس تاعهم الناس رايحين يخدموا ودي فواتور دو كورس جايزين عليهم ouais c'était time donc c'était du n'importe quoi c'était italien et du coup je l'ai mis sur simulateur d'une Porsche 957 ou un Bechuchno et j'ai conduit Mac. C'est autre chose. Mais tu gagnes beaucoup plus de respect. Les pilotes, tu as هذاك الوقت Jackie X وجماعة هذوك. Tu as كيفاش يقدر يكونترولي turbo كيما هذا. C'est pas normal. Donc voilà, كاين هذا l'aspect تاع t'es retransporté vers le passé grâce à la photo. Il y a un nouvel aspect qui est en train d'entrer, c'est la simulation. Win, tu es retransporté vers Targa Florio, point de vue d'un pilote et tu dois contrôler la voiture et sur le volant avec après j'ai fait 30 km à Targa Florio, une course à 30 km après il dit que tu vois. Donc c'est intéressant. J'aimerais bien كاش نهار اسمح لي يا جابر جو مينيسي نبدا انا تاع خلاص باسكو راني حاب مازال برك كاستيون دراهم وكذا مازال ما انفستيتش في الماتوس راني حاب هكذا ندخل في لو ديليغ تاعكم ونديروا فيها بودكاست نقصروا غير سيمي. Parfait. J'ai déjà un bon plan en tête à proposer. كي يكون عندي دراهم بور لازمني نجيب جي 29 باش ندير في بي اس 4 تبيعوا لي زوج ملايين خو بيعتها اوبتيك وتزيد لي دراهم خلاص سوق فاري صحيح نسحقوا زوج شهود عليه هنا وهنا هنا زوج شهود سي بون وكاين لي 200 فيو اللي عندي حنديرهم دوكا شاهدين هاي لا ديريكت دونك نحكيو على سيم ريسينغ دوكا سيم ريسينغ خلاص سو ني بلو ان وي تري بريفمون باسكو وي راني رايح السيده ورايح اوكي سيم ريسينغ دوكا سو ني بلو ان élément de c'est pas un jeu
دوكا كاين بزاف لي زيكول دو بيلوتاج اللي يبداو دوكا لي غران بيلوت اف 1 كاع تسيبهم كارتينغ سيميو يا خو لا سي سكي في لا GT ديفيرونس Academy qui fait la sélection d'un pilote professionnel. ا بارتير دان شايف ايوب عباس عاودوا شوفوا البودكاست اللي درناه مع ريد زون فوالا هو حيكون وقت اخر وين نقصروا عليه فوالا مي وي سي ديفنو ان تروك سوبر سورتو et c'est de plus en plus réaliste c'est Surtout de le plus en plus confinement. réaliste تحس دوكا même les forces G les pompes hydrauliques etc et عندك même une sensation à la lèvre شفت قبيله كنت تهضر في البودكاست اللي درتو قبيلات مع زيري كنت تقول باللي اوكي سي شغل بزاف لي جون يبداو يجروا في الطريق اكسيتيرا مي ان فيت سي ميو دو كومونسي بار لا تيوري فوالا ومن بعد شغل كي اذا جريت بطونوبيلتك اذا لحقت وليت تجري بطونوبيلتك في الطريق او موان تو سي واش معناتها سو فيراج واش معناتها سور فيراج واش معناتها شغل فو با بروسكي لا فواتور كون تو اكسيلار كون تو تطلق لاكسيليراتور ولا كون تو فران تعرف واش معناتها تطلق لو فران بالعقل ديغريسيف اكسيتيرا اكسيتيرا تعرف واش معناتها دير وقتاش تري تروغرادي كيفاش تري تروغرادي الموتور تاعك وقتاش يريبوندي وقتاش Voilà. يعطيك كاع لي شوفو تاعو وقتاش Pour ne- لا لو ميت oui pour ne pas brusquer la voiture pour être safe déjà surtout تعرف لا ليميت تاعك سي ça oui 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 donc Anna personnellement je me sens beaucoup plus safe la conduite تاعي grâce au sim racing je sais ce qu'il faut pas faire même dans un cas de crise قال خرج لي كاميو في لا فورد كا تاعك يخرج لك كاميون اخرى قد خوف صحيح يصرا والو ما يصرى والو tu fais خلاص il est fini رامي Mais par contre- امين رحمه الله يرحمه ouais par contre je prends la Ford Ka pour faire du rallye في الشارع ماشي du rallye mais je conduis في off road كاين طريق تماك ما تدي حتى بلاصه ما كاش طونوبيل donc tu peux vraiment rouler تما كروفيت بنو تما كليت البنو تاعي داير بدلتوها كيما فوالا خولو فرود فيف لواز فيف لاطا و سور سي بيل بارول يعطيكم الصحه لي جون الله ميرسي يرحمها. بوكو هايلة. يعطيك نعاودوها الصحة تري بيانتو كيبيع لي هذا الفولون افيك بليزير ميم افون بالك راح يجريك شويه انا حنجري ايوا نجي نلعب لهنا مرحبا بك انا رواحي شبيبه سيتي جابر وزناجي ادرينالين هذيك سيبو في الديسكريبسيون مسيو سايكل امين رحموني امين رحماني رحماني دائما تلف لي هذاك آه. و نتلاقاو تري بروشينمون في البودكاست تاعنا يلا